hambatehnik on rakenduskõrgharidusega spetsialist, kes valmistab erinevat liiki hambaproteese, et taastada patsiendi mälumisfunktsioon ja esteetika. Hambatehniku töökeskkonnaks on hambatehnoloogiline laboratoorium. Kõrghariduse õppekava nõuab suure hulga teoreetiliste teadmiste omandamist. Seega on olulised erinevad õppioskused ja süstemaatilisus. Tegemist on päevase õppega. Praktika on väga oluline õppede osa. Praktikat saab sooritada nii Tallinna Tervishoiu Kõrgkooli õppelaboratooriumis kui ka teistes hambatehnoloogilistes laboratooriumites üle kogu Eesti Vabariigi. Tublimatel üliõpilastel on võimalus sooritada praktikat ka välisriikides. Hambatehnikuks on oodatud õppima kõik need, kes tunnevad huvi tehnilise valdkonna vastu, kes omavad tehnilist mõtlemist, sest seda läheb kindlasti tarvis erinevate hambaproteeside planeerimisel, disainimisel ja valmistamisel. Samuti on oluline erinevate detailide ülekandmise oskus ühelt objektilt teisele. Et tulla õppima hambatehnikuks, peavad olema sellised oskused nagu kannatlikkus, püsivus, sest mõned asjad on vaja teha kaks korda, kolm korda. Peavad olema tehniline mõtlemine ja ikkagi käelised oskused. Õpetaja juures mulle kõige rohkem meeldivad praktikumid kooli laboratooriumis, sest seal ma omandan oskusi ja teadmisi, mis on väga tähtsad tulenevas igapäevases hambatehniku töös. Õppetöö juures meeldib kõige rohkem laboris praktiliste tööde valmistamine ning iga tehtud töö, mis me siin valmistame, on ikka erinev, samamoodi ka nagu maalikunstnikel. Soovitan just hambatehnikuks õppima, sest see on väga huvitav ja loominguline eriala, kus iga päev toimub midagi uut. Lisaks hambatehnik on väga vajalik ja nõudud elukutse, mis võimaldab enese arendamist. See eriala on huvitav mitmekesine, õppekommuun väike, sõbralik ja abivalmis ning õppejõud panustavad rohkelt kaasa sinu erialasele arengule. Ka soovitan kõigil tulla seda eriala õppima. See eriala haarab endasse palju asju. Näiteks meeskondlik töö, uurimistöö, on olemas kliiniline pool ja laboratoorne. Kõik need komponentid haaravad endasse sellise põneva terviku ja just sellepärast ma sooviks teistele tulla siia õppima. Tule õppima Tallinna Tervishoiu Kõrgkooli!